Banex Films East African Movies. Buri izooba otafeerwa omuzaano Orutaro rw'Omugyenzi. Egyo twagyakiira. Nyowe niikiriza weza Mukama nankunda. Noomanya ngu omukazi yanyitsire. Kwonka shi beena nimangu baakutahazi bakurubatira Kuruga shaaha emwe n'ekicweka mpaka shaaha ibiri n'ekicweka z'omwebazo n'aba Bonex Films Production ahari Modern TV. Banex Films East African Movies. Mushaija we mumpe byangye, nyowe mumpe byangye, ayi, ayi. Hatiya mumpe byangye, erizooba mumpe byangye, reeba mumpe byangye, erizooba mumpe byangye. Kandi waaba otarikwenda, nyowe ninkwita, erizooba mumpe byangye, weza mumpe byangye, ayi, ayi. Okahagya ebyangye byona, enkoko, embuzi n'entaama, ayi, ayi bambe nobimpa, kandi waaba otarikwenda, erizooba ninkwita, ninkwita, nyowe ninkwita, ayi. Mushaija we mumpe byangye, nyowe mumpe byangye, ayi. Ndukunkumure rwona ndumaremu. Orumaremu hati tokureeba orumbugu ruri omu mitumba. Nangwa orumbugu aha naho hakashoba orumbugu rwaho rw'oturwamu. Tumara rufiireho. Hoona maama kitandikiire nituhinga aha. Reero orumbugu turikuhwamu. Turikuhwamu. Guma nookunkumura kamwe mwana obishi waaba ki? Nooguma nookunkumura oti kamwe kamwe kamwe. Kare reeta tureebe mukunkumure. Kandi ninkutema. Kwonka maama niiwe. Kunkumura gye orumbugu nyowe orwanju rwawe. Kare kankunkumure. Kwonka nyowe maama niiwe okawanshobera. Maama iwe ori nkasha. Nyowe nkunkumure nkunkumure nkome nkahi? Sho noomanya yaaza yaaza kuronda ebitookye kandi ahakye kwija nawe n'egaari. Nyowe kwonka maama nyowe wandusya n'okukunkumura orumbugu. Kunkumura orumbugu orumaremu. Oshiiwe. Kwonka shi egi niyo emikorere. Nyowe kwonka aha maama nyowe nimbikunkumuura nimbikuteera. Kare iwe obu waaza kungira ngu mbikunkumure iwe noyenda ngu onteme? Hati ogwo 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 desha ngu ogwo yaareeta ekitookye oba yaanaruga hi Iwe omukyara. Maama shi. Kwonka shi oru orumbuga okanabagizire ngu ninda kwija kurufuuhira. Hati aka akafuuna akakuhinga omu nikaza kuruhinga nikarumaraho. Nyowe kasita maama yaagira ngu nkunkumure orumbuga. Iwe omwana we tinakugira ngu obanze ondeetere amaizi ninda ku ndaheza kureeta ekitookye Kwonka ninda shi kunaaba imwe nkagyenda. imwe nimugira ngu nyowe ninza kukora emirimo emwe. Nakugira nti obanze oreete amaizi ku ndareeta ekitookye nyoko imwe yaateekire naabe ngyende. Hati iwe iwe noogamba ki nyoko? Imwe ahabwaki mwazaire omwana omwe wenka nimugira ngu nyowe emirimo ninza kugikora Iwe mukazi ningiheza. iwe Naanye mukazi niinyenda muzareyo ondiijo Mukazi we mpurira eki agume nkugamba. anyambe. Tinda ninza kuguma ninkunkumura orumbugu Nakugira nti rwona. mukazi we mpurira eki nkugamba noohurira ninga Tindazeyo tokuhurira? aha murimo tindazeyo. Shana maama aba niwe yaataho amaizi tinkazayo nyowe ninza kukunkumura orumbugu. Mukazi we ekitookye eki wantuma naakireeta ndokoze okuteeka. Ashize kuteeka otogyenda okatwara n'ebihimba okabita aha mahega. Nakugira nti nareeta ekitookye wahurira Reka otwara n'ebihimba. naruga kukashaka owa nanka mbwenu orabahoza kugira ota? Orwanyu tokureka orwakuukire. Orabahoza kuteeka. Reka ogyende nanka otware ebihimba reero nabisiga hari obiteeke aha mahega otakwenda orurebe. Tinkwenda kugamba kimwe bibiri naheza. Kureka nyowe niinyenda kugira nta niinyenda kurya. Noyenda kurya? Konka mama. Ori noomanya ngu nkakushwera, ori noomanya ngu ori omukazi wangye, ori noomanya ngu nkakujuga ente zangye. Enjara kayanyita Ndabanza toza kuteeka. kuteeka. Mbwenu eriizooba tokurya ahu osiibire? Konka nyowe mama nanye manjara yanyita nakunkumura orumbugu. Twabiire shi? Aa nyowe mama nobwe naza kuba ninye naza kuteeka. Naakugira nti mukyara oza kuteeka, naagyenda. Ekitookye naakitwara omu Ebihimba kiyungu. naabisiga aho, orutooro nooruteeka aha mahega, waaba otakwenda orureebe. Waaba otakwenda orureebe, nongwa. Aa. Naaruha. Waagira ki? Nyowe naaruha. Waaruha otakozire, imuka okore na tiree. Oshi we wayiha kuriya yoona no ninkunkumura ninkunku reero ngu ngu aa nyowe maama naaruha nyowe tinkwenda kantaahe. Waataaha nkahi? Nainga waarwara? Maama noomanya ngu naarwara omutwe. N'obunafu bwa sho na nyoko. Kandi naahendekana n'akakumu obu naaninkunkumura orumbugu. Eh? Naahendeka akakumu. Mbwenu hati tukore ki? Maama shana oije ontware omu irwariro. Ayi! Shana bo bakutwaremu okabiri. Nyowe nyine obwire bw'okutwara omu irwariro wayanga kuhinga. Ngurira esimu. Nyine esimu ya shoiwe. Nyine ei yanguriire ey'okumanya. Waamureka akagyenda. Akagyenda ebukiire. Akagyenda enzigye. Nizo ndikumanya. Mbwenu hati maama nooyenda ngu nfeere aha kandi ndikushasha? Nyowe kwonka maama nyowe tinkumanya. Naaza aha naaguma ninkugambira ngu ontware omu irwariro kandi taata yaagyenda. Hatiiya ndi aha weena tinyine nageemerera. Omutwe gwaguma nigunteera. Omutwe. Omutwe gwanteera. Kandi naahendekana n'akakumu k'engaro. Manya itwe oku turikubagambira muryete ery'abaana. Iwe maama ori aho ndakuntwara omu irwariro. Omwana shi ka waakaba. Noohurira nk'omu ekishonga. Oba n'omushaija tinkumanya. N'emisi y'enanka shi y'emutwe ka yaareega mwana we. Rweziringa shi ka waafa. Maama rakuntware. Rweziringa reka nkutware. Imuka, imuka. Hoona nooyemerera? Tinyine maani. Maama tinyine maani shana shana oterere owa motoka aije anyakiire. Tinyine maani. Noomanya twatwizire n'egaari. Naakutandika Reka kare nkuteekere. ndikugira ngu tugyende obu naaba nkiinemu otwani waayanga. Omwana manya nka hati naakaba niba. Shana maama ondeetere ekikwaatirizo then ntembe egi aha gaari. Imukatire. Naakugira ngu naahiiga. Omukazi w'obwengye ayombeka eka ye, kwonka omukazi omushema agyeshenyera. Omukazi w'obwengye ayombeka eka ye, kwonka omukazi omushema agyeshenyera. Kwonka kuri waateerera taata esimu yaatariija akanvuga. Omukazi w'obwengye takunda rugambo, omukazi w'obwengye takunda kuzenga, omukazi w'obwengye tayatamiyama, kwonka omukazi omushema agyeshenyera. Omukazi w'obwengye ayombeka eka ye, kwonka omukazi omushema agyeshenyera. Omukazi w'obwengye ayombeka eka ye, kwonka omukazi omushema agyeshenyera. Omukazi w'obwengye ayombeka eka ye, kwonka omukazi omushema agyeshenyera. Maama harimu na n'okuteera ebikatu. Ah, ati kandi hoona nooshaasha ebikatu nooruka shana niiwe wanshobera. Reka babanze baije bakuragurire ture. Nooshaasha kuruka ati. Naashaasha nta shi? Kasha naanye niyo mpingire. Nisha tushangaho aine ekitookye. Ati mutahe muze kuteeka. Nija nte ekitookye kitware omuka. Ebihimba naabisiga hariya tube tubiteire aha mahega tube tuhingire. Omwana ndeeba yaarugayo. Ati omutwe maama ati omutwe. Ah, ngira ngu n'eby'abaana. Ah, nituba ori aho. Kuba nitugira tuti, ndeeba ati, mm, haza twatugiire kuhinga twine egaari. Hati nyebuuza naaza kweta abataka ngu baije banyambe? Ah, nyihayo egaari, muteekaho nyija ninvuga ninvuga, mpika hariya mbuuza. Nti kanshi hati mbuuza nti n'omwana nsi ninkahi ngu reero n'omu. Mbwenu hati oba yaaba n'omushaija. Kwonka nyija n'omushaija nze omuteekemu. Mbanze omukube. Mwana we ka nooshaasha. Obwo ishe nawe ari okwe. Oine omutwe? Omutwe gwe ogwine tokureeba emisyo eki yareega? Amaziina shi naruga nkahi? Amaziina Rweziringa. Rweziringa? Ogwo ishe we ndamwete ndamwete soha ishe tinkumanya n'ahu ari. Rweziringa. Ekirikushasha munonga niki? Noshasha nkahi mwana Rweziringa? Omutwe. Ekindi? Akakumu shi kagabwe kari kata? Kahendeka? Nakunkumura orumbugu nahendeka akakumu. Akagwe kagwa Jairus. Wareeba shi. Hati mbwenu obwe shi twaza kumuha ekitanda. Mwaza kumuha ekitanda kwonka Tukamuteeka aha diriipu. Kyankyeni. Tukateekamu n'obukatu. Kyankyeni ishe obu yaatwara ekitookye omuka, mumwete nawe abanze amare. Ariyo naija mbwenu. Ishe. Tegyerezaho kakye. Nimuba nimumuragurira ishe naija ahabw'okuba yaatwara ekitookye omuka. Mbwenu tinkumanya owakumunyetera tinyine na simu esimu naginaga omu musiri. Hati shi obwo twaza kukikora tuta? Rweziringa. Rweziringa. Hurira nibakweta iwe. Reka tukuteekemu aka katu. Reero tutegyererezeho oshaije. Bakuteeka aha drip. Baza kuteeka aha drip reka shi abanze aije reero turebe. Maama nibenda kunteera ekikatu. Nasi! Teera aka katu. Nasi! Ehe. Ebicweka by'ekyama bindi kubi. Awe. Mwije murebe. Mwije murebe akatebe. Yoshikamu. Ninsheshe obuzi. Mama. Reka tubanze tumuteekemu aka katu ogu. Abane. Hati omukasheeshe niimuka kuza kusheesha ninshesha ehuuzi eshagama Mbwenu ndi kubi ku naabuuza omushaija ngu ngwire enziku kwonka ebijuma naasi. Ebijuma naaza kubanza kuteekemu aka kati. Babanze beete ishe, ishe niwe aramubaza. Reka bamureete. Iwe, ishe twaza kumutunga. Nyowe mama tinkwikiriza. Baza kumwera. Baza kumwera. Torashashe, torashashe. Beete ishe ninga ariyo nka nyine oba nyine ari nkahi. Nyowe mama nyowe nintiina ebikatu. Atwanga nyine bikatu ahari nyine nkuyina. Nyine nkuyina. Mumukwate kirere. Hati noomanya. Twaze mpora mpora. Teekaho ka drip. Nansi ebyo nimbitiina. Hati torakire. Ka drip niko karakuraza omuriro. Nubwo Niko karakutambira omutwe. Nubwo bagyende bantekyera omubirizi. Omubirizi? Narukaka. Nooza kugunywa nagwe. Kwonka reka tubanze tukuteekaho akabazi. Kakye. Reka ndeete akabazi kandi ndeete Nyowe nintiina empitirizo. Reka bareete nibagira mpora mpora. Noma. Utagira nooza kushana. Otatiina nooza kukira. Nooza kukira. Yetereeze, yetereeze banange bakuteeke. Nooza kuteeka. Ndeteeka ahari egyo eya mwosho nangwa eyo niyo waayo. Hati ikiriza, ikiriza obyame gye aha. Reero bakuteeke. Maama kare reka nkukirize. Mbwenu baaza kuteera ekikatu. Bakuteera ekikatu. Reka babanze bamuteere akakatu k'okuraza okwo reero abone kumutandika. Bakuteere. Haza otereere gye otakwata enyama otagigumisa. Manya mukare, nangwa omwana akwatirwe omu musiri. Ishe mbwenu hati wara, ishe nawe yayenda ruhe ahabw'okuba ebyo nkabihaga. Obu yaruga omu mikono y'abashaho nakira. Mbwenu shi hati ishe ei namutumiraho ndya? Nakira. Nimutumaho takenda kwija. Reka kureeba enyima. Reka kureeba. Mani oreeba kuriya, kuri, reeba kuriya. Mukama mutankwata ninza kwekwata. Eh, noza kwekwata. Noza kwekwata. Nancy, yetereze. Ye, eh, kora kora.